Manjalo marjati. Ala on nama acaranta ison ma hita marminggu ison. Di hita STM Dos Roha RT 7, di jolo ma hita. Makin dikit. Nah, makin dikit, jangan makin banyak. Agak banyak ketiga kalinya. Ah, si dia dua dua. Kayak dia dua dua rosak ini. Sudah. Ah, hita na mardomu sahuta. Dongan sahuta. Adong hata ni natuatua na mandokkon, bantana do martingga, hahana do anggina. Toho do hita ndang na marhahamaranggi, alai sisada alas. On ma hita punguanta. On ma hita punguanta. Na parpunguanta saotik sinorong nami. Jadi pe, annon ma alusi hamu. Hujalo hami ma musik nami. Di hamu parmusik nami. Gabe ma gabe. Asa hupasahat hami songon sian las ni roha nami, baen hamu ma gondang na hibur-hibur tu hami, sisada las ni roha, sisada ulaon. sian ruas BPD Sarolangun, songon na patuduhon las ni rohanami, naung manjalo pamasumasuon ni amanta si Daniel dohot si Dewi. Nunga dibege hamu hata ni Debata. Jala nunga dibimbing hamu beberapa waktu sebelum menikah. Dan saya percaya itu menjadi modal kalian di dalam masuk rumah tangga. Dan kami berharap rumah tangga kalian adalah rumah tangga yang sudah kokoh, karena dibangun di atas batu, yaitu Kristus. Saat ini kami sebagai jemaat menyampaikan ucapan selamat kepada kalian sebagai pengantin. Demikian juga kami sampaikan kepada Ompung Jeje, sudah begitu bersusah payah kamu untuk menyelenggarakan, yaitu apa yang kita lakukan sepanjang hari ini. Saya percaya bukan karena kuatmu dan gagahmu, tapi satu hal yang kami yakini, bahwa kamu bersama dengan Tuhan. Biar kamu pun seorang janda, tetapi Tuhan memampukan kamu dapat melakukan itu. Itulah yang kami bisa dapat sampaikan, karena masih banyak waktu yang akan kita pergunakan. Dan saat ini, ada pun sedikit yang kami bawa, dan kami berharap biarlah ini menjadi berkat di tengah-tengah keluarga kalian. Dan kami percaya, sekalipun tidak sebegitu memuaskan mungkin secara pikiran dan perasaan kalian atau keluarga Sitompul, tapi doa kamilah yang sangat memberkati keluarga ini. Itulah yang kami boleh sampaikan. Untuk itu, dan sedikit banyaknya ini, terima kalianlah menjadi sukacita dan berkat di tengah-tengah kalian. Tuhanlah kiranya memberkati, dan kami akan sampaikan songon tumpak nami, baen hamu ma amang parmusik. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita, i ma naung manjalo pamasumasuon, i ma angginami si Dedi dohot anggi boru nami si Dedi. Jadi, dison na muda si Daniel dohot si Dedi naung manjalo pamasumasuon pardongan saripeon. Dison ro do hami saluhutna. Sitompul, Tampubolon, Hasibuan, boru, bere, dongan, bere. Nasiam Sarolangun, singkut, nang sian Bangkok. Mandokkon selamat berbahagia, selamat menempuh hidup yang baru. Semoga langgeng hari ke depan. Nang songon i inang, inang boru Dorus, dengan sari matua inang. Ion pe ikut parumaenta dohot anakta. Asa anggiat tu ari na ro penggeng sari matua. Dison ro do hami saluhutna mambuat songon pangurion nami. Molo tung so sadia be, dohonon nami ma songon na nidok nami, situatua, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung so adong pe annon na boi tarpasahat hami, sai Tuhan ma manambai pasu-pasu. Sidok ma hami. Ayo, ayo, musik. Gabe. Mauliate ma tutu di haroromuna. Laho pasahathon anggaran dasar tu hamuna ibotonami dison, Ompung Jeje, marrohahami ito, laho pasahathon nang pe hami hulahula, tumpahannami do ho ito, marhitehite sian anggaran dasar ni punguanta. Alani i ma pandanami. Asa hupasahat hami ma jolo tumpak songon anggaran dasar sian punguan ni ompunami Raja Mangatur tu raja ni pamoruonnami dison, baen ma gondang na hombar tusi. Berkatnya mulai dari BPD. Jadi, ala ro ma hami, Amang. Berkatnya hami na di pentas. Laho mandapothon hasuhuton. Pintor baen hamuna ma na diboto hamu be satu rasa satu jiwa i. Biar memang tadi. Songon i pe na tarpatupa PBB, godang ma pinasuna. Jadi naeng jalaon nami ma arekan juang on. Referen i ma baen di ujungna dong, baru ma tu hasahatan. Jadi, gabe ma jala horas di hamu haha parhundul nami marga Nasitorus. Dison haha hasian, adong sinamot ni borunta i. Otik so sadia i rap mangulihon do hita. Jadi, molo otik sipur ni tondi, godang sibutang-butang. Las ma antong rohamuna, i ma haha parhundul nami manjalo sinamot ni borunta na saotik on. Ate, gabe ma, pasahat hami ma tu hamuna. Gabe. Andorang so hualusi, hata ni manakut. Parjolo au marsandali, sampulu sandali. Alana di ringgit ni boru parhusip do au. Gabe, gabe. Ompungku boru Purba Raja, anggingku boru, anggi borungku boru Ampa Baga. Jadi molo tung pe hudok ma hamuna ampara sijoli, holan di ulaon on do tulang. Asa tung gabe aha do tulang. Iya. Ati baru na mandali solu pe, anak parada si tulang na inang do. Jadi mauliate ma di hamuna marga Nainggolan, manang ampara sijoli nami sandali tulang. Di naung dipasahat hamuna tu hami sinamot ni borunta i. Las ma tutu rohanami disi. Di na siala ma i, di mandok ma i. Molo adong di ulaon ni ibotonami on, i ma apala pamoruonmuna. Sisada parhundul ma hita disi. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Sisada boru ma hita mulai on di ulaon ni ibotonami on. Gabe, gabe. Tarsongon i ma jo hata tintin marangkup sidohononnami tu hamuna. Tong songon i ma nang di ho boru. Mulai sadari on, molo di jolonami boru Sitorus ma ho. Na marsiala ma i ala las ma i tulang, boru Torus i ma apala ibotongku. Jadi manang laho dia pe hamu haduan ito mangaranto ho. Adong jumpangmu disi marga Sitorus. Hudokhonmu ma i antong among inong. Aha ma dalanna i molo inna simajuangku boru, boru Torus. I ma sidohononmu asa boru ni raja ho, ito da. Nah, jadi ma, molo adong permasalahan di rumah tangga, unang laho tu halak bapa. Boi do ho ro tu marga Sitorus mangalualu permasalahan di rumah tangga. Nah, jadi songon i ma nang di ho bere. Songon nidok ni natuatua, hot pe jabu inna, hot pe margulang-gulang. Sian dia pe berengku mangalap boru, tong do i boru tulang. Tong do i boru Torus. Tamiang ni tulangku bere. Di na buka keluarga na imbaru ho. Sian dia ma tutu gabe keluarga na denggan, keluarga na uli di jolo ni Tuhan, di songon i ma nang di jolonta. Otik so sadia pe bere hata pasu, tambai hami hata na uli hata na denggan. Asa dohononnami ma tutu dohot sijuatua. Pahot do na marhalto, dolok do na marhubean. Horas ma hami na manjalo sinamot ni borunta i, ndang tu bandana ma di hamu singkat ni na mangalean. Arinta ma na pagabe na manjalo sintaon. Arinta do gabe na marparasitolo dengan na denggan hita marsipaolooloan. Sahat ni solu pe na sahat tu bontean. Ai nunga sahat tu hami sinamot ni borunta i, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tu marangkup, dongan mauliate. Jadi ma jala horas. Jadi i ma tutu di hamu haha parhundul nami. Jadi asa marsitalangan hita be. Jadi amang parmusik nami. na marhahamaranggi dison. Molo tung sadia be do, i ma ulos pansamot naeng pasahaton nami tu ho itongku. Ganjang ma umurmu, pengpeng ma ho sarimatua. Anggiat ma tutu ho didohani Tuhan, diramoti, i ma hami di dison, gabe mangurusi badanmu ma i, asa las dagingmu na manjalo on, jala ganjang ma umurmu ito, di mata ni ulos on. Rambu inna. Asa anggiat ma tutu, songon godang ni ulos on, torop ni pinomparmu di ulaon ni ari on, dan tamba i Tuhan pasupasuna tu ho, nang rejeki tarlumobi, mangido tu Tuhanta Debata, asa lam tu sehat hita sude, i ma undak ni ahu ro, ro bina mangkok, mauliate ma ito. Jadi mauliate ma amang parangkusi nami, ala naeng ro nama hami laho pasahathon i ma ulos pansamot. Mangido hami tu hamu asa baen hamu ma jo gondang laho parantusi. Iya, iya, Pak. Burju ma ho inang, marsuami. Marsijual-jual ma ho, tarlumobi ma ito, burju ho marsimatua. Burju ho ito marsimatua. Hami dohot bapakmu, bapa uda, tarlumobi angka na di huta pe, marlas ni roha do ito tu ho. Dibereng ho do songon dia ni roha ni bapa uda on. Kalau pemikiran masalah ekonomi yang jelasnya tidak bisa karena pas. Tapi Tuhan itu selalu baik. Kita dengan sukacita yang ada dia. Terus ma rohami inang. Jadi di roha ma ho. Mangirangi mangatas sibatean da. Mangirangi lah. Masih dia, Pak. Sada ma rohamuna. Bikinlah firman Tuhan yang tadi itu menjadi pondasi buat keluarga kalian yang baru. Molo adong na sala, bisa jua. Jangan saling dendam. Di dalam menjalankan rumah tangga itu, tidak ada yang sempurna. Semakin tua, semakin banyak tantangan, apalagi membuka rumah tangga yang baru. Yakin dan percaya, tapi Tuhan akan menolong kalian. Apa pun yang terjadi, kalian selalu pimpin Tuhan dan tetap dengan kuasa-Nya. Begitu lain, begitu lain. Jadi, saudari be, itu, kami, Gus Pasa. Ulos hela. Jadi, saudara, memang khusus lagi dia be, harga ini besok. Nang kita itu, enak. Alai, bere ma sian ulos, sian roha ni bapak, oma, ala marhite ho inang, ima, suhut, sian dunia ni Debata. Waktu selesai bapak guna, bulan dari on, bapak, misalnya yang tua ya, Saudara, itu memang kondisi ini. Kalau turunan korban luar, satu ini yang Korban barang, korban barang. Korban barang. Oke, gabe. Dipersiapkan tisu. Anggiat. Ama ni Paima boru Pagarigan. Di ulos on, las ni roha nami nangkin, boan ma ulos on tu paradaton. Menangis mertua i. Hela na tinodo i, inna. Dos do pun. Boru Togatorop. Iya. Bapak Yusuf Sitompul. Baik. Baik, horas tu nia. Bapak Yusuf Sitompul. Lengkap butuh anggi muna. Horas. Horas. Baik. Amanta Sia Sitompul, boru Asli Roma. Horas ma, horas. Oke. Pak Rizky boru Sagala. Ah, tu son, beta ulos on, pamarai tu pamarai. Pamarai, jalo hamu. Olo, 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 sai mardalan, sai mardalan. Pamarai, ah, dia tu pamarai. So, nyo.